Macam tadi itu. Ini akhir zaman ya, pian, akhir zaman makinnya ya sudah. Malu diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa ditampakakan oleh Allah Ta'ala, sudah macam-macam. Nah, ini dua. Yang ketiga adalah uququl walidaini, durhaka lawan orang tua. Durhaka orang tua tu kada mesti menampiling kuitan, kada mesti mambihau, sama ham jua, kada hakun disuruh macam-macam, sehingga menyakiti orang tuanya, hatinya tadi nih. Ya, jangan kada menikah kanakan tuh di sekolahan tuh kan, orang di pesantren tuh di antara nang paling pamulaan ditumbuhakan di dalam, di pikirannya itu adalah bakti lawan kuitan, kuitannya dulu. Nah, karena kan kadang-kadang kita tuh jadi menyakulahan anak ke sekolahan itu ngalih digaduh di rumah. Anu, berapa tahun kalau saya biar kada naik tetap aja di situ-situnya. Apa di rumah ngalih banar disuruh. Kada kawa dimanfaatakan jua macam-macam. Udah ikam kuitan nih ikam bujur-bujur. Nah, manfaatnya itu pian kena kalau kita nih dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau anak kita ini kada ada dasar ilmunya, kada tahu inya bahwasanya kuitannya ini penting banar, ya inya wani lawan kuitan itu. Nah, kuitan garing, stroke misalnya, musyawarah anak, abah tuh kada stroke, kada stres jar. Abahnya nih, nah, dah anu, pandiri pang panti anu pang di mana maandak nih. Stres pian nih bah jar. Padahal yang ngaran orang stroke tuh pian macam-macam ai, apalagi kan utak saraf misalnya makinnya bisa sambat macam-macam. Amun anaknya ini kadanya kada ada ilmu agamanya, jelas sudah itu sudah. Dua macam aja, apa di panti asuhan atau diandaknya Baygon kena. Mati kita nih. Banyak sudah orang wahini. Kita menyaksiakan orang tuh lah. Kakanakannya nih nah, kada hakun manggaduh. Nah, kada hakun manggaduh kuitan. Maka kuitan tadi itu nang malahirakan Tuhan kita di dunia, Tuhan kita di akhirat. Bila kita kada bisa memelihara itu, surgamu jar Nabi kita itu jua, nerakamu itu jua. Maka segala amalia kita itu tadinding apabila kita ada durhaka orang tua. Makanya jar ulama kita, kalau dosa besar itulah minum-minuman di rumah, insya Allah kadada kita. Main judi kadada, bazina insya Allah kadada. Cuma yang pasti ada di rumah kita itu biasanya adalah ini nah dosa durhaka lawan orang tua. Nah, itu nang rancak ada. Ya tadi kita, ya nah ini, ulun ha tarus disuruh tuh nah, di anu ya. Kita menyuruh sembahyang kada kawa macam-macam. Nah, ini kita belum mati lagi sudah kelihatan sudahnya sudah. Amun sudah kita meninggal dunia, nah itu jelas balasannya kelihatan langsung. Kalau kita di dalam dunia sakit hati misalnya, sakit hati masih kawa kita berkisah lawan kawan. Tapi kalau kita di akhirat langsung kontan dibalas oleh Allah Ta'ala. Ibadah anak kita langsung kontan dibalas oleh orang tuanya. Dosa anak kita langsung kontan jua. Nah, makanya jar Imam Ghazali itu, amun di sinilah untungnya orang nang kada bisi anak itu kadang-kadang. Nah, jadi nang kada bisi anak untungnya nah, kada bisi tanggungan inya. Kada bisi dosa di anak dulu nyata dulu. Nah, kita nang banyak-banyak baamal lagi kita nih lah, misalnya kada bisi anak kita. Kita banyak-banyak persiapan sudah. Dosa jangan tapi digawi, kamun ibadah kita jalin apa nang kawa digawi, kita gawi bujur. Terutama adalah kewajiban kita. Imbah itu siap-siap lagi sudah, bila Allah memanggil, innalillah, sudah mati sudah. Kakawanan kita banyaki, ya Allah. Kalau handak mengirimi Yasin kah atau nang apa ngarannya tahlil kah macam-macam. Nah, kalau kita bisi anak, nih ini ketentuan kita kada mesti dengan amaliah kita kita selamat. Bisa saja dengan amal anak kita tadi itu. Amun kita sangui lah, kadang-kadang kita tuh lah bepikir-pikir tuh, napa pian kada anu, kada kawa ka masigit lagi, mencariakan anak dulu jar, supaya nyamannya kena bilanya sudah diulahkan rumah sabuah surang, usahanya sudah surang, kada nyaman, kada usah mikirakan lagi sudah. Kita nih maka kada saat baamal lagi. Kita nih kada saat baamal lagi nih satu. Anak kita tuh kita kada sakulahakan ke agama pulang. Jelas inya sudah dihianatinya kena kita. Balum lagi kita mati sudah baparakan di hadapan kita sudah. Bah tanah nang di anu tuh sadang ai dijual-jual, tampul ulun masih, tampul pian masih hidup, kena barabut kami jar. Balum lagi mati kita aku juali sudah nya. Nah, kenapa ya? Karena inya nih kada tahu di harga, nih harga orang tua tuh nah. Nah, jadi durhaka lawan orang tua kita ini minimal balasannya adalah ya tadi jua tadi, barakah diangkat oleh Allah. Keberkahan kita tuh kada ada lagi sudah. Yang kedua, bila kita didurhaka orang tua lah, anak kita kena Birru abaakum tabirrukum abnaakum, ujar Nabi. Berbaktilah kepada orang tuamu, maka anak-anakmu kena berbakti jua. Maka bila kita ini durhaka orang tua, kita pacangan panjang umur. Pacangan panjang umur supaya merasaakan kaya apa rasanya didurhakai oleh anak kita jua. Nah, jadi penting banar anak kita tuh han mengaji, harus tahu ilmu agama. Ilmu agama nang kuitan ikam ada tiga macam. Pertama, abah mama ikam. Kedua, mintuha ikam. Kemudian pula yang ketiga, guru ikam. Ini harus kita dalami bujur-bujur di dalam anak kepalanya ini supaya inya itu mencium. Kalau perlu kita lagi halus, ya, kada usah gan mencium-cium nang kai, kada usah. Jangan, surung aja tangan. Ini orang tua ikam nang kai. Cium tangan mama, cium tangan abah. Ini kita kadang-kadang tuh biasa-biasa haja tuh mendidik pendidikan agama tadi tuh. Kada apa jua inya munnya kada maasi apa jua. Kada apa-apa ai wahini. Tapi kalau kita sudah tuha, perlu anak tuh paasian lawan kita. Nah, jadi ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kebaikan nang paling cepat dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah silaturahim. Dan dosa nang paling cepat dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di antaranya adalah, ya tadi, dosa meninggalkan sembahyang. Yang kedua, dosa berzina. Yang ketiga, dosa durhaka lawan orang tua. Dahulu pian ada orang haji nih lah, bahaji.